O'n i'n newydd ddechrau fel athro yng Nglan Taf, a gwers rôl cyn o prifathro Pennaeth Adran, sefyll yn y drws yn edrych arna i. A mae gen i'n gweud, o, mae rhywbeth wedi digwydd, mae dy fam 'di cael damwain, ac mae angen i ni fynd i Prince Charles yn Merthyr. Nath y doctor yma ddod a mynd a'n fam gi, sef mam yn fam, yn had, ymrawd a fi mynd i stafell. A jyst gweithio ni yn y fan o lle. Mae dy fam wedi cael llif i'r ymennydd, sy'n golygu y math o llif wedi cael subarachnoid brain hemorrhage. Yn anffodus ni wedi sgano, mae yna 75% o niwed i'r ymennydd fel mai, a does dim dod. Ac felly yr opsiwn yw troi'r peiriant off ymhen 2 ddydd. Mynd adre, neb yn siarad, o'n i jyst yn teimlo beth yn elyn ni heb yn fam. Ti'n meddwl mae dy fam yn mynd i fod yn beth, dwyt? Ar y dydd Iau, dwi'n yn wedyn, ffordd fi o ddelio dy fe, jyst meddwl, reit, fe lle wneud, mam eisiau rhoi organau. So oedd hwnna di wneud. Trefnu angladd, siarad gyda parchedig capel ni. Erbyn y dydd Gwener, maen nhw'n casgu tystiolaeth mwyn roi'r hawl i ni droi'r peiriant off. Oedd e'n dechrau synco mewn ar ymdeimlad na o golli mam. Fel oedd hi'n gorwedd fan'na, chi jyst gallu gweld lle Eileen jyst yn symud ychydig, ond nhw'n jyst yn gweud reflex, bydych darllen dim byd mewn fe. So o'n i jyst yn siarad gyda ddi. Ac wrth bod ni'n siarad, rai bod wedi bod rhyw 10 munud, chwarter awr o siarad, mae jyst yn agor i llyged. Mam, ti'n clywed fi siarad? A y peth nes, mae jyst yn codi llaw, a mae jyst yn cyffwrdd yn wyneb fi. O'r pwynt yna, na gyd nath i, oedd gwella. Ffrind i'r teulu, Rhiannydd a Stephen yn priodi, a nath mam cael dod mas ar y diwrnod yna. Fi jyst yn cofio Rhiannydd yn dod mas o'r capel, a mam yn sefyll na, t'wod. Oedd pawb yn meddwl bod hi'n mynd i farw. 2 flynedd ar 15 wedyn, a mae dal gyda ni. Mae jyst yn dangos, yn y marn i, falle bod yna wyrthiau yn gallu digwydd. So, dyna ni.